Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, di kesempatan kali ini saya tidak akan membuat video tentang hidroponik. Kali ini saya akan mereview ini apa ini namanya, kayak alat untuk mengusir burung hama padi yang cukup efektif. Ya, kita lihat ini dia alatnya. Ya, ini terbuat dari seng. Panjangnya ini sekitar 2 meteran atau 1,5 meter lah. Ini sudah mengeluarkan bunyi yang sangat berisik. Kita akan coba. Begitulah hasilnya, sangat bisik sekali, seperti apa ya suaranya, kayak barongsai gitu. Ya cuma gitu aja. Untuk itu saya ngalu di atasnya ada kayu dan dikaitkan di kayak tali. Ya cuma itu, dan ini ditarik di sana. Ya, kita akan coba lagi. Nah, seperti itu. Kan dulu biasanya itu terbuat dari kayak kaleng ya, tapi itu suaranya kurang berisik. Jadi yang terbaru ini terbuat dari seng. Kalau lebarnya ini cuma 30 cm kayaknya, 30 cm, dan panjang 1,5 sudah cukup. Nih, sana juga ada, di sana. Semuanya sudah pakai seperti itu. Ya, ini padinya sudah tua, ini waktunya panen. Kita lihat di sini juga sudah menguning semua. Ini juga sudah panen. Kita akan tarik dari ujung sana. Dan ini dia ketika sudah digubuk seperti ini. Kita akan tarik. Ya, mungkin cukup segitu video kali ini, dan jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.